Akbar. Gue ngeri. Ini dah apa? Jeblos. Balik lagi di channel gue dan selamat datang di konten Granamaya TV. Teman-teman, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, apa kabar? Ini gue lagi di dekat rumah gue. Ternyata ada tempat yang sudah terbengkalai lama juga. Dan ini gue dapat infonya juga susah ya. Terbengkalainya karena apa dan pokoknya dari tahun berapanya juga kurang pasti. Tadi gue sempat nanya-nanya. Jawaban mereka juga ambigu-ambigu gitu. Jadi gue tidak berani menterakan atau menyertakan tahun berapa terbengkalainya. So pasti ini udah lama banget dan kondisinya udah mulai parah deh. Nah, sebelum kalian nonton video ini lebih lanjut, nggak ada salahnya untuk klik dulu tombol subscribe, like, dan share video ini agar channel ini semakin lebih baik dan semakin lebih berkembang lagi ke depannya. Thank you buat teman-teman yang udah ngedukung channel ini sampai saat ini. Let's go teman-teman, siapin kopi kalian dan ajak pasangan kalian untuk nonton video ini agar lebih mencekam lagi, kalian bisa lebih dekat lagi sama pasangan kalian. Yang pacaran jangan macam-macam, ingat ya. Let's go teman-teman, kita berangkat. Jadi lokasinya di daerah Sawangan. Ini tadi gue naik lewat sini nih, pintu masuknya ya. Terus nah, mungkin teman-teman pernah ada yang kemarin juga. Ini sebuah tempat kolam renang. Let's go, kita berangkat ke dalam. Berang-berang bawa berkat, berangkat. Wah, dipagerin cuy. Wow, terkunci. Kalau sini nih bisa nih. Oke. Seperti biasa teman-teman, untuk penghuni makhluk gaib yang ada di sini, apapun bentuk kalian, apapun wujud kalian, kalau kalian benar-benar ada di sini, tunjukkan eksistensi kalian kepada saya. Let's go. Wah. Wow. Ada istana cuy. Ini istana cuy. Gua harus lebih ke depan lagi nih maju. Oh, kaget kodok. Istana. Wow, ini benar-benar keren sih. Ini kayaknya area kolam renang apa gimana ya? Jujur gue selama ada di Depok belum pernah kesini nih gue. Dan ini udah hujan cuy. Sekarang jam 11 sorry. Ada tangga tuh masuk ke sini bisa. Ini toilet. Assalamualaikum. Bukan toilet ding. Wow.
Nah, ini baru toilet. Kunci. Oh, ini kolam renangnya ini. Tuh ada jembatan ke situ tuh. Kita periksa dulu ruangan ini. Wow. Gokil. Wow, kayak koboi-koboi cuy. Pintunya kayak pintu koboi, ya kan? Sebenarnya gue baru sembuh dari sakit, terus hujan-hujanan sekarang ya, aduh. Gue kira bocil-bocil dong, ya patung dong. Kita ke atasnya, ke lantai atas teman-teman. Aquatic Cafe. Padahal ini lokasinya agak ke dalam. Gue denger suara kendaraan kencang banget tuh, ngebut. Ngebut emang pengen kemana sih? Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Gue denger suara kayak dung. Setan. Kan? Wah, ini tangganya udah ketutupan gituan tuh apa? Oke, susah lewat sini. Kita lewat tangga satunya lagi ya. Ya ini ada di tangga. Wah, di atas ini panas banget cuy. Wow. Oh, tadi tangga yang terhalang itu ke sini nih. Pintunya udah ketutup. Satu bangku dong di sini.
Tidak ada apa-apa di atas. Lantainya licin banget lagi. Tadi gue sempat dengar suara dentuman seperti apa ya, drum minyak yang dijatuhkan gitu. Dapur nih, dapur apa resepsionis gitu. Oke, ini area belakang si kastil ya. Ini belakangnya kastilnya teman-teman. Ini jembatannya juga dari kayu, udah mulai reot dan berlumut. Oke. Ini perosotan tuh, perosotan. Perosotan. Wah iya. Ini kalau gua turun dari sini, perosotan dah, lihat. Wing. Ini hujan cuy, sorry ya. Itu ada kayak patung dinosaurus. Kesana lewat mana ya? Oh iya, ini kolam renang teman-teman. Tuh. Ada jembatan tali gitu cuy. Tuh. Kalian lihat jembatan tali. Kolam renang. Wow. Ini aksesnya sudah tertutup dengan alang-alang ya. Nah ini kolong perosotan nih.
Ada monyet pada gelantungan di situ. Pohon tuh gerak-gerak. Kampret, kaget gue. Semoga ya bukan ular ya. Semoga aja sih bukan ular. Semoga. Buat naik. Ada gajah di situ tuh. Gajah apa ya? Sarung gajah dong. Kesananya lewat mana gue ya? Sini udah buntu nih. Berarti aksesnya ya cuma buat berenang, ya kan? Kalau gue mau nyebrang situ gue harus berenang. Ya kali gue berenang di sini. Wow, gue berasa kayak di Taman Jurassic Park. Terus tiba-tiba T-Rex lewat. Tidak ada akses lagi untuk ngelihat kolam renangnya secara utuh. Tapi gue coba dulu deh. Ini kemana gue? Bener gak sih kesini? Salah. Waduh, gue nyasar nih. Salah gue nih asli dah. Kolam renang juga tuh, cuy. Wow. Anjir. Monyet sian banget ini. Nemplok. Monyet apa cicak lu? Tadi gue sempat dengar suara dentuman tapi nggak tahu di mana. Dan aduh, aksesnya susah banget, cuy, asli dah. Gokil. Aksesnya kayak hutan rimba, lihat deh. Gue terangin lagi tuh, hutan rimba. Bener-bener kalau ada Tyrannosaurus gimana nih? Aduh. Halo. Halo. Asli ini baju gue udah basah. Udah basah teman-teman. Dan wah, gokil. Untuk tempat ini sih sebenarnya merinding gue. Jujur aja gue merinding. Cuma ya kayaknya cuma segini doang. Apa tadi yang di luar juga ada kali ya? Coba gue lihat lagi di luar. Kita cek yang di luar yuk. Udah gak ada minumannya, sayang banget. Nah, apa ya? Coba kita telusuri.
bukan ilalang cuy. Gue ngeri jalan-jalan nggak taunya air gitu kan. Sepinggang gue loh tingginya teman-teman. Oke. Wah, makin ke situ makin parah cuy ilalangnya. Jangan susah. Pohon serem banget ini bentuknya. Apaan tuh? Wah, gila, burung. Lagi tidur gue ganggu, maaf ya Rum. Oke. Ini kita balik lagi ke depan cuy. Bukan. Bukan. Bukan ya? Bener deh. Jadi itu ada dua ternyata. Ada yang lewat sini. Nih. Ini sumpah deh, kayak kerajaan suku Maya gitu. Oke. Ini aksesnya udah penuh sama alang-alang. Gue ngeliat ada yang bergerak di situ tadi. Halu tapi kayaknya. Kaget, kepala kadal nongol dari tembok. Wah, ini dia nih, reot gak? Gue ngeri. Ini dah apa, jeblos. Oke, kita balik lagi ke sini nih, ke tempat tadi kita ngeliat tuh jembatan ini kan. Itu dari sana nih. Dari situ tadi kita ngeliat ya. Tralala, trilili, senangnya hatiku, turun panas dermamku.
Kini ku bereksplor dengan Ria. Wow. Ini biasanya main bebek-bebekan nih kan. Terus masuk situ ya kan, jalan terus. Bau bangke. Dan kita balik lagi ke kastil dong. Oke. Tidak bisa lihat sini bener. Ini dia tadi yang gue kira bocil-bocil ya. Onyet. Si onyet-onyet. Ah iya bener. Sebut agak. Ya nggak bisa. Alhamdulillah. Oke. Akhirnya ya kita sampai juga di sini. Aduh. Oke, teman-teman. Kayaknya sekian aja explore kita hari ini. Tidak merasakan eksistensi terlalu lebih, yang ada gue basah kuyup karena sembari hujan-hujanan. Aduh, thank you buat teman-teman semua yang sudah mendukung channel ini sampai saat ini, dan mohon maaf cukup hari ini aja explore-nya. Cukup hari ini. Cukup sampai sini aja. Thank you so much yang sudah mendukung channel ini sampai saat ini, dan kita ketemu lagi di tempat angker lainnya. Inilah kolam renang terbengkalai penuh dengan misteri. Saya Ricky Lee selaku pemilik akun Keren MA TV izin pamit dan see you next time. Bye bye. Berenang-renang ke tepian. I'm out.